Си цӏэр Колесникова Ксения, си ныбжь 15, къуаджэм Ходз сыщыпсэу. Марина, Колесникова Марина. Сэ Валерия, сэ сыурыс, сэ адыгэкӏэ сопсалъэ, сэ Ходзым Сэ Виктор Ермолович, Щызгъуэщ, Инджырыкъуай, Сэ Вэрокъуэ Сасэ, абазэ, абазэ лъэпкъым сыкъыхэкӏа, адыгэбзэкӏэ согушыӏэ. Сэ Светланэ сцӏэ, Тӏэшъумэ сащыщ. О сыд пцӏэр, хэтмэ уащыщ, къытфэӏуат уикъэбар. Си цӏэр Колесникова Ксения Вадимовна. Аул Ходзым уже 15 лет сыщыпсэу, ди Ходз школым сокӏуэ. Девятый класс къэзухау, мис иджы экзаменхэр подготавливаться сощӏхэ. Адыгэ ди преподаватель Гашева Замирет Нурбиевна диригъэӏэт. Слова къызгурымыӏуэхэри объяснять схуищӏат. Пшӏогъэшӏэгъоныгъа адыгабзэ зэбгъэшӏэнэу? Ае, адыгэбзэ ӏей дыдэу сыгу ирихьат, я садикэ зэзгъэцӏыхуамэ адыгэбзэ. Мыр адыгэ чыл, шъо шъуурыс унагъу, сыдэущтэу шъукъэкӏонэу хъугъа? Мамэ къыдэхьат, зэкӏэми си шыпхъуми си дэлъхуми Куэшхьэблэм дыкъэхъуа, Маринэ сымэ Лабинск. Сэ 15 лет сыныбжьу, 15 лет мыкӏэ сыдэс уже. Сыд фэда чылэр, сыд фэда? Сыд Ходз щышъушӏэхэрэр? Угу рихьырэ чылэр? Ае, сыгу орехь, мыдем комфортнэ, зэкӏэри адыгэ дэсхэр, по душам адыгэкӏэ упсалъэмэ, ну, ӏей дыдэу сыгу орехь сэ адыгэ языкыр. Сыд джыри адыгэхэм ягугъу пшӏымэ къахэбгъэщын плъэкӏыщта? Сыд фэдэха адыгэ цӏыфхэр? Например, адыгэ джэгу щыӏэмэ, сэри иногда сокӏуэ. Сэ адыгэ джэгухэм шыпс, котлет сыт ящӏэмэ, сошх, ӏей дыдэу сыгу ирехь, ӏэфӏу ящӏ. Адыгэхэр добрэхэ, мыст зыгуэрэ слова гуэрэхэр къыбгурымыӏуэмэ, объяснять къысхуащӏ. Адыгабзэ ошӏэ аӏуагъ о урыс пшъэшъэ цӏыкӏоу, арышъ, сыкъыбдэгущыӏэнэу сыфай, адыгабзэ зэрызэбгъэшӏагъэ къэозгъэӏотэнэу сыфай, ыпэ рапшӏэ уикъэбархэр къытфэӏуат, сыд пцӏэр, хэтхэм уащыщ, къэӏуат джахэ. Сэ сы Валерия Колесниковам. Сэ седьмой класс. Си мамэ и цӏэр Колесникова Лариса. Си папэ Колесников Иван. Си шыпхъум и цӏэр Колесникова Маринэ. Си дэлъху и цӏэр Колесников Вадим. 9 и ныбжьхэм. Си шыпхъум Колесникова Ксения, 15 и ныбжьы. Си шыпхъу Колесникова Вероникэ, 4 и ныбжьы. Дианэ 2 хъуа. Машалахь, бэ шъохъу, зэш-зэшыпхъухэу шъузэдэджэгуа, шъузэныбджэгъуа, шъузэхэта, сыд зэдашъушӏэхэрэ, сыд шъушӏэнэу шъуикӏасэхэ къэӏуат. Рисовать дощӏ, доджэгу, прятки доджэгу, догонялки доджэгу, заморозкэри дыджэгу. Сыд заморозкэ зыщыщэ? Заморозкэ, заморозить, адрей отморозить пщӏын хуей. Цӏыфри? Нае. Къэуцу зыгъэкъыи оӏошъ еоӏо, ара? Нае. Адэ адыгабзэ сыдэущтэу зэбгъэшӏагъа? Садикым зэзгъэцӏыхуа. Сыд фэд уикласс исхэмэ къатегущаӏи адэ? Ди классхэм 20 человек ис. Ди учительницэ и цӏэм Бричева Альбина Алимовна дэгъуэ. Адыгабзэ хэта шъозыгъашӏэрэ? Адыгабзэ Гашева Замирет Нурбиевна. Вадикрэ Сарэ 10, 11 дыхъунэ. И пятый класс дыщыӏэ иджыпсту. Зэкӏэри адыгэхэр. Адыгэхэм. Только да и то русских. Си дэлъху двойняшка дэри. Тӏолъфэныкъу. Нае. Хэт нахьыжъа, хэт нахьыкӏэ? Сэ на 5 минут старше его. Къыодэӏуа? Хьауэ. О унахьыжъба? Нае. Огъаса тӏэкӏу? Бзаджэ. О убзаджэба? Ксюшэрэ Лерэрэ зэзауэхэм. Маринэри зэзауэ. Вероникэрэ мыст бзаджэ тӏэкӏунитэ. О убзаджэрэба? Хьау. Адыгэ пшъашъэм уфэд. Нае. Библиотекым докӏо. Тхылъ дошхэ. Тхылъхэр щтэхэм. Дошт. Мыст доджэхэм. Вадим щыт къэгущыӏэн фалӏэу сеплъышъ, тхылъ зэреджэрэри къыӏотэнэу фай. Къэӏуат иджы, сыд о пшӏэнэу уикӏасэхэ? Маринэ убзаджэу еӏо. Ай уфэда? Мор мыст классым зэри мальчикхэр еохэ. Самирэрэ морэ. Ара? Нае. Сыдым пай? Мэбзаджа тӏэкӏу, сыпшъэшъэ хъупхъ ыӏуаба? Ди хьэ къэкӏо, си хьэ. Къеджи тэра? Къажэ. Чырныш и цӏэм. Кошкэ диӏэхэм. Джэду диӏэ. Джэду мыст тӏу мальчик и Тӏу пшъашъэ. Зы ин, зы цӏыкӏу. Ну, зы цӏыкӏу. Мыст жук вонючка. Сэ къыстеӏыстагъ, ара? Сейчас ар си мама. Мама, папа, бабушка, дедушка. Нанэ, татэ. Нанэ, татэ. Татэ. Дадэ. Апэрэмкӏэ нэӏуасэ тызэфэгъэхъу, хэтмэ уащыщ, сыд лъэпкъа укъызхэкӏыгъэр, уизипхъухэ, узинысэхэр, джахэр къытфэӏуатэх. Сэ сыабазэ. Инджыджыкӏун сыщыщ, Къэрэщай-Черкесым сыкъикӏауэ мыбы сыкъыдэкӏуа. Быджхэ сырапхъу. Вэрокъуэхэ сыранысэ, Вэрокъуэхэ Елыщэпсынэ щыщхэ сырай. Ахэм сырай сыхъуа иджы. Сыдэущтэу нэӏуасэ шъузэфэхъугъ, Къэрэщэй-Щэрджэсым о ущыпсэоу, уишъхьагъусэ Адыгэ Республикэм щыпсэоу? Си щхьэгъусэм и ныбжьэгъу цӏыкӏухэр къыдэӏэпыкъури, джа хуэдэу дызэрагъэшахэ. Абазэхэ, абхъазхэ, адыгэхэ ахэр зы лъапсэ къикӏыгъэх. Арышъ, кӏо адыгабзэ зэрашӏэн алъэкӏыщтыр бгъэшӏэгъонэу хъурэп, ау ау щытми, сыдэущтэу зэбгъэшӏэнэу хъугъэ адыгабзэ? Адыгэбзэ ди жылэм дысабийуэ псым дыкӏуэт зыдгъэпскӏт акӏэ. Ди Хьэбэз районымрэ ди Абазэ жылэмрэ ди зэхуаку псы цӏыкӏу ирожэ. Джа псым де дыщыкӏуэкӏэ мохэр къыдэпсалъэ, дэри дапсалъэри джа хуэдэу зэдгъэцӏыхун хъуа. А так адыгэ ди лъэпкъым как бы нысэуи сытуи диӏакъым дэзгъэцӏыхуну. Ну, дэр-дэру зэдгъэцӏыхуа. Лет двенадцать ди ныбжь щыхъум, дэ ди лэгъухэр зэкӏэми къагурыӏуэу щыта адыгэбзэ. Ауэ иджы сабийхэр тӏэкӏу нэхъ урысыбзэ къатокӏуэри, яхуэдэу урысхэ. Адыгэхэри абазэхэри урыс в основном. Ну, как общение урыс ящӏахэр. Тэ къытщышӏырэ дэдэ аи къащэшӏы. Чылэм дэс сабыйхэри джы мары бзэр аӏулъыжьэп, ащ пае кӏо зыгорэм кӏэдгъэгушӏунхэ тэӏошъ, мы фэдэ проектхэр тэшӏы, мары бзэр дахэу зэрэӏурэ нэмыкӏ лъэпкъхэри зэрэрыгущыӏэхэрэр шъодгъэлъэгъунэу тыфай тэӏо. Адэ абазабзэ ошӏа? Нае, сэ абазабзэ школми дэгъуэ дыдэу седжа абазэкӏэ, икӏи деджэт, икӏи драгъаджэт, абазэбзэ литературнэу диӏэ. Сыдэущтэу мы Майский мы чылэм шъукъэкӏонэу шъухъугъа адэ уишъхьагъусэрэ оррэ? Мы жылэм занщӏэу мыдей дэсахэ си пщыжьи си гуащи зыщызэрыщэхэм, мыбы къэкӏуэжхэри мыдей совхозышхуэ ӏуэху ищӏэти, зэкӏэри мыбы къакӏуэу щытахэ. Иджы дыдэкӏыжакъым, дыкъыдэнауэ дыдэсыр. Ахэм уже къыдэхьэжэн хуей хъуати, я сабийхэри мыбы къыдэхъуахэ, си щхьэгъусэри, и къуэшри, си пщыпхъури, и шыпхъури, зэкӏэри къыдэхъуа. Иджы дэ ди сабийхэми мыбы щоджэхэ, школ, садик зэкӏэ мыдей. Сыд ацӏэхэ уисабыймэ тхьапш аныбжь? Си пхъу нэхъыжьы Камила и цӏэр, 17 лет хъунэ Тхьэм жиӏэмэ. Курытыр 15 лет хъуа, Анжеликэ нэхъыщӏэ пщащэр. Самие двенадцать лет хъуа, тӏани зы щӏалэ цӏыкӏу диӏэ, полгодика хъуа. Машаллахь, амэ Вэрэкъомэ шъэожъые къафэпхьыгъ, лӏакъор лъызгъэкӏотэщтыр щыӏ. Абазэхэмэ шъуи шэн зэхэтыкӏэрэ адыгэхэмэ яшэн зэхэтыкӏэрэ зэфэдэха? Си анэ си адэкӏэ сыплъэмэ, ди ягъэсэнэхэр. Зэрэщытын хуейуэ хуэдэу дагъэсахэ. Унагъуэ укъыщыхыхьэкӏэ, нэмыщӏ унагъуэ укъикӏыу унагъуэщӏэ укъыщыкӏуэкӏэ, уже ахэм уаплъурэ ахэм зэращӏым хуэдэу бощӏыр. Мыс амхуэдэу тщӏыти, фэ амхуэдэу фощӏ жытӏэу ахуэдэу зэи дыхэтакъым. Ди мамэ тхьэмыщкӏэ зэрыжиӏэтэм хуэдэу дытщӏу щыта. Мис асы мыр мыхуэдэу пщӏын хуей, мис асы мыр мыхуэдэу тщӏын хуей. Ну, все равно нысэхэр зэрахуейм хуэдэу ягъэсэжхэ унагъуэ ущихьэкӏэ, джа хуэдэу дызэзэгъыу дызэдэпсэуа. Абхъаз, абазэ, ахэр зы лъэпкъых, адыгэхэми апэблагъэх, ау укъащэны зэхъум зи пэрыохъу хъугъэба? Тилъэпкъэгъоп, тэ тщыщэп, хьауми ежьхэм яе шъыпкъэу къыоплъыгъэха? Сэ сыкъыдэкӏуэн щыхъум, мыст зэгущыӏэу езырэ сэрэ Дзэпсэлъа а так, иджы зэращӏым хуэдэу зэпсэлъауэ унагъуитӏыр зэрашэм хуэдэу щытакъым икӏи сыкъыщашам и парми пари. Ну, как бы жыжьэ жаӏэт щхьэкӏэ, а так зэкӏэ дэгъуэ. Уи щхьэгъусэ сыд ыцӏэ? Мурадин. Адэ джы да къызэрэпшӏошӏырэ, Мурадин дэгъоу укӏыгурыӏуагъэр ыбзэ зэрэпшӏэрэм пая? Хьауэ, езыр зэрыцӏыху дэгъуэра. Виктор, лъэшэу сигуапэ хъугъэ мыфэдэу Саратов тыкъэкӏуагъэу. Адыгабзэкӏэ гущыӏэу. Адыгэ Республикэм щыщэу, ау урыс кӏалэу нэӏуасэ тыфэхъуныр. Сыдэущтэу Саратов укъэкӏонэу хъугъа? Саратов сызэрыкъэкӏуагъэр 78 год армием сащыси Казаным щыӏагъ. Зы илъэсэ служить сшӏыгъэти, мыкӏэ сыкъэкӏощти военный институт, ну военный училищем сычӏэхьагъ. А еще 4 года етӏанэ служба в войсках, ну джыдэдэ Росгвардия Вот. Етӏанэ служба къэсыухыси мыкӏэ сыкъэкӏожьыгъ Саратов. Си шъузыр мы щыщ. Виктор, о тэдэ укъыщыхъугъа Адыгэ Республикэм, сыд фэдэ чыла узщыпсэущтыгъэ? Еджэрыкъуае Кощхьэблэ район, Адыгея. Анахь место дэгъу щыӏэп. Сэ 150 лет Еджэрыкъуае зыхъухъумди сыкъэкӏуагъ, сикӏалэрэ сэри сыкъэкӏуагъ на встречу. Сэ сӏуагъэ анахь дэгъу цӏэп дунаим сыздэкӏуагъэ это пятизвездный весь весь мир сырыкӏогъагъ. Ну, Еджэрыкъуае анахь дэгъу щыӏэп. Лабэр, псыр афэдэ дунаим щыӏэп. Ну, родина есть родина. Укъыщыслъфыгъэр анахь место дэгъу щыӏэп. Адэ сыдэущтэу Еджэркъуае укъыдэфэнэу хъугъагъа? Уянэ-уятэхэр сыдэущтэу къэкощынэу хъугъагъа? Джа Великая Отечественная война, эвакуация иӏагъэти, Липецкая область, Долгоруковский район, село Слепуха, сянэ щыщ. Сятэ латыш. Ну, ахэр ар Латвием щыщ. Сталинские времена, джахэ репрессии, все остальное. Тятэ, короче, не столь отдаленным местам къикӏыхыси, адыгэ ӏахьагъо ыцӏэр, лъэкъуацӏэ мыст Еджэркъуаем къыщагъ. Къыщыси тянэр ылъэгъуси, короче, джащтэу тянэрэ ежьырэ женились. Сянэрэ сятэрэ лӏэшъэхэри хутор Соколов щыӏагъ. Къэхалъэм чӏэлъых. Вот. Гъорекӏо къэсэу джа Пасхэм сэкӏо. Ятӏонэрэ мафэ сэкӏо Еджэркъуаем 8 август сшыпхъу день рождения. Вот. Ну, Зэш-зэшыпхъу шъохъу. Ары, ары. Ящэнэрэ сшыпхъур Латвием щыӏ, Ригэм джыдэми джыдэм псэужьы. Вот, ну, отношениехэр джыдэм дэкӏыщтэп, все. Кӏалэр мары мыгъэм международные соревнования по бегу марафоным кӏуагъэ Ригэ. Тиӏуагъэп, кӏуагъэ, визэ иӏагъ. Акӏэ кӏощи къикӏыжьыщти 60 часов таможнем щыӏагъ. Пшыпхъухэмэ адэ о адыгабзэ дахэу зэрэпшӏэрэм фэдэу зэрэзэбгъэшӏагъэу ашӏа? Ахэр нахьыжъа, нахьыкӏа? Нахьыкӏэ, нахьыкӏэр ышӏэрэп ар. Ар это универсально. Французский язык, совершенство. Испанский совершенство Ригэм чӏэсыр. Мыдрэ Курганинскэм щыӏэ шыпхъур, ну, адыгабзэкӏэ зыгорэ къэгущыӏэ, ну, гущыӏэрэп ар, ну, зэхэшӏэшӏэ. О сыдэущтэу адэ адыгабзэ зэбгъэшӏэнэу ухъугъагъа? Сыдэущтэу бзэр хэта озгъэшӏагъэ? Уиныбджэгъугъэхэр хэта? Хэта уикӏэлэегъаджэ? Кӏэлэцӏыкӏоу мы удэкӏымэ, щагум зэкӏэ полянушку тиӏагъ. Мафэ къэсэу футбол. Ну, цӏыкӏухум до 40 лет уже женатые. Цӏыфхэр щыӏэх, футбол тыджэгутагъ мафэ къэс. Зэкӏэри адыгэба. Боу шъузэхэтыгъ, шъузэдэгущыӏэщтыгъэ, адыгабзэ зыдэлъ чылэм укъыдэхъухьагъ. Сыд фэдэу адыгэхэр угу къэкӏыжьхэра, Виктор? Сыд фэдагъэх яхабзэхэр? Укъэгущыӏэ зыкӏэ Еджэркъое кӏалэ къэгущыӏэрэм фэдэу укъэгущыӏэ. Джы нэс къакӏомэ, адыгэхэр даже уже афэдэу адыгабзэкӏэ гущыӏэхэрэп. Сэ къысаӏорэр о нахь дэгъоу удэгущыӏэ, чем наш аӏо. Но ахэм сахэсыгъэба, школым чӏэсыгъ, хэта адыгэхэр аба, урысхэм макӏэ тхэсыгъэр. Сахэтыгъ, школым тыхэкӏыжьы, щагум футбол, Лабэ тыкӏомэ зыгъэпскӏымэ зэкӏэ адыгэхэба. Ахэм удэгущыӏэкӏэ джащтэу къэсшӏагъ. Иностранный язык сшӏэрэп сэ, но адыгэ как-то легко. О уибзэм фэдэба? Ары, сэ сэ. Урысыбзэр о уибзэу зэрэщытым фэдэу адыгабзэри о уий. Сэ сэ сӏорэу за цӏэп сэ, ну я говорю адыгеец говорю. Къапӏомэ хоть сятэ латыш, янэ урыс, сэ адыгэхэм сахэсыгъ, яобычайхэр зэкӏэ традициехэр зэкӏэми яӏэр. Обычайхэр сэшӏэба, ахэм сахэсыгъ. Мый дэс цӏыфхэр сыд фэдэха? Ди хьэблэ дэгъуэм, школами дэгъуэм, доджэ дэгъуэм. Адэ шъуадэжьи шъуиунэ зыгорэхэр шъуиӏэха? Чэм, джэд, сэшӏа? Джэд диӏэ, джэду, хьэ диӏэ. Чылэм удэсы зыхъукӏэ уиӏэн фай афэдэхэ. Хатэ шъолэжьа? Диӏэ. Сыд къыщыжъугъэкӏырэ? Картошкэ, бжьын, бжьыныху, нэшэбэгу. Ори ухэта хатэм? Нае. Сыд пшӏэрэ? Опкӏа? Подгребать сощӏ. Мамэ сыдэӏэпыкъуат. Вадим зы закъу кӏалэу шъуиӏэ. Шъогъашӏоба? Шъуфэсакъба? Шъогъашӏоба, Вадим? Вадим ары лъэкъуацӏэ лъызгъэкӏотэщтыр. Ар жиӏа сэ я не Колесников Вадим Вадимович, сэ Колесников Выковыкович жиӏа. Си одноклассникхэр зэкӏэри жеӏэ Сэ си одноклассник жеӏэ. Абы Иджыри мэл диӏэ, ну, коза. И кролик, два попугая, три курицы и один петух. Хэт уиныбджэгъухэр ацӏэхэр къытаӏохыжь. Аслан, Рустам, Инал, Ислам, Алим, Алим. Сэ си подругэхэр. Нобэ и подруга день рождения. Самира, Сабина, Диана, Мадина. Си подруга нобэ и день рождения. 11 лет. Укӏощта уфэгушӏомэ? Нае сыкӏуэнэ трим к трем. Адыгеим ит чылэхэр пштэмэ, къуаджэхэр пштэмэ, Фэдз къахэщырэм фэд дахэ чылэр, Ксения. Сыд о пӏощтыр? Ае, дахэ. Вот, например, ос къесмэ, мы зэдрузьяхэм, одноклассникхэм джабым докӏуэ, и дыдэ дыгурехь, абым дыдэкӏуеймэ, зэрыходзы къолъагъу. Дахэ псы цӏыкӏуми уже укъэплъэмэ, къижьу дахэ дыдэу. Джы мам фэдэ чӏыпӏэ дахэхи къышъуфашӏыгъэхэба? Мы мары тызыӏусэ Дом культурэм дэжь мы фэдэу дахэу къагъэпсыгъэх. Ну, Дом культурэми иногда дыкъокӏуэ друзьяхэм я гъусэу площадкэм дыкъихьу дыджэгу. Клубым иногдауэ Лъапэрисэ или Мыст къакӏуэмэ, дыкъокӏуэри доплъэ, и дыдэу дыгурехь. Зданиери дахэу ящӏа, зэкӏэри дигу ирехь дэ. Адэ уянэрэ уятэрэ къагурэӏуа адыгабзэ? Мамэ адыгэбзэ тӏэкӏунитӏэ къыгуроӏуэ. Папэ хьауэ, потому что папэ иджысту напэмыщӏ городым щыӏэ. Мы къуаджэм дэсхэр зэкӏэ адыгэ унагъох, адыгэ цӏыфых. Шъо урыс унагъо шъукъыдэхьагъ. Сыдэущтэу къышъуфыщытха? Кӏо, ежьхэм яеу чылэм шъущыщэу шъуалъытагъа? Адыгэхэм без разницы национальность, цыджанми, урысми, зэкӏэми адыгхэр нормально принимать ящӏ, дэгъуэу къыдопсалъэ, къыддэӏэпыкъухэ. Хобби фэдэу зыгорэхэр уикӏасэха, ошӏыха, сыд узпылъэ, сыд фэдэ ухъунэу, сыд фэдэ профессие уиӏэнэу уфай, джахэр къытфэӏуат. Мис девятэ къэзухащи, иджы кондитерым сыкӏуэну сыхуей, мис торт сыт печь сщӏыну. Ну, ар иджыри экзамен стыфмэ, ара, алгебрэра иджы нэхъыбэу узыпылъынэ хуей птыф. Птыфыну щхьэкӏэ. А так, профессием, детствэм мыстым сыхуея хирургым сыкӏуэну. Итӏанэ передумать сщӏати, иджы кондитерым сыкӏуэну сыхуей. Ай пае зыгорэхэр ошӏыха адэ мо торт ӏашӏу фэдэу? Ае, сэзгъэса, мис ди гъунэгъухэм де сокӏуэ, соплъ зэращӏы, торт, сыт выпечкэ гуэрэхэр. Соплъэри и тӏэкӏу сызогъасэ, си декӏи сощӏ, мамэ продуктыр къызохри. Мис экзамен стыфмэ, Алыхьым жиӏэмэ, Майкопым сыкӏуэнэ. Абыми арабскэ школэ вроде щыт жаӏащи, абыкӏэ сыкӏуэнэ, арабскэ зэзгъэцӏыхунэ. Майкопым сыдэсынэ, Алыхьым жиӏэмэ. Алахьым жиӏэмэ, оӏо, Ксения, быслъымэныгъэр нахь угу рихьырэм фэд, Ходз дэсхэмэ япсэлъакӏэ фэдэу ори опсалъэ, быслъымэныгъэр нахь къэпштам фэд, арабскэри айпя зэбгъэшӏэщт, ара? А, ислами принять сщӏа, мис сэ сщӏа, потому что сэ мо вырасти сщӏымэ семыфэну, тутын семыфу. Клуб сыт сымыкӏуэу, гулять сщӏыуэ ара. Майскэм уесагъа? Сеса, даже ди сабийхэр иджы еджакӏуэ ежьэнущи, дагъусэу дыкӏуэн жыдоӏэ щхьэкӏэ сэ сигу пыкӏкъым сыдэкӏыну, сеса ӏей дыдэу. Цӏыфыбэ дэсми? Дэсхэ, дахэкӏей дэсхэ, в основном урысхэ дэс, адыгэхэ мащӏэхэ дэс. Ари джы сабыйхэм бзэр ябгъэшӏэнымкӏэ ӏофышхон фай ащыгъумэ. Жъугъэгущыӏэнхэ шъулъэкӏыгъа шъуисабыйхэр? Садикым кӏуэн щыхъум ӏей дыдэу къытекӏуэт урысыбзэ, ауэ иджы адыгэбзэми тӏэкӏу дыкъыхыхьауэ уже мэпсалъэ. Къагуроӏуэ, мэпсэлъэф. Абазабзэ? Абазабзэ къыхэдгъэхьа, ар нэхъ къыбгурыӏуэну щыт, къыпхужыӏэнэ Псалъэхэмкӏэ къагуроӏуэ. Урыс нахьыбэ дэсэми, ау адыгэхи дэсыгъэх джа элитыр щыӏэ зэхъум, аба джа о уипщыгуащэхэр къызэрэпӏуагъэу къыздэкӏогъагъэхэр. Адэ сыд иджы ӏофэу дэлъэ ми Майскэм? Иджы ӏуэхуу дэлъы, Дом культуры къащӏащи, Дом культуры уже сабийхэр дэгъуэу къакӏуэу ирагъэжьахэ, занятиехэр диӏэхэ. Садик, больницэ, амбулаторнэ къытхуащӏыжа. Тучанхэр, джара щыӏэр. Саса, Дом культурэм хэтэу ӏоф щыпшӏэрэ? Дом культуры художник-оформителю сыкъыуахьагъэу ӏуэху сощӏы. Мис сабийхэр я... Иджысту ӏуэху сщӏэкъым, ауэ си сабийхэм ящӏауэ картинкэ гуэрхэр къэслъэгъуащи къывэзгъэлъэгъунэ. Мис мыр краскэкӏэ къащӏахэр, палочкэмкӏэ хэуэхурэ осенние деревья. Мыхэр планета детей. День защиты детей жытӏэри, планетэм щхьэкӏэ къащӏауэ щытахэр зэрызурэ сабийхэм. Вазэ. Кабехова Милана цӏыкӏум ищӏа. Мис мы садикым къикӏыу сабий цӏыкӏухэ, им было четыре-пять лет. Вика, иджы уже школым кӏуэныр. Камила, ахэр зэкӏэ зы группу къащӏауэ щытахэр. О сурэт шӏыным уфеджагъэу щыта, ар уисэнэхьата? Ае, седжа, колледжи къэзуха. Къеблагъэ иджы фыкъыщӏыхьэ фызгъэлъэгъуну дальше. Тхьауегъэпсэу. Илъэс тхьапшы хъугъэ мы унэр къызышъуфашӏыгъэ? Илъэситӏ хъуа, уже илъэситӏ хъуауэ стабильно ӏуэху щыдощӏэ. Сэ декрет сыкӏуэ, ауэ си гъусэхэр ӏуэху ящӏэх. Сыд хахьэхэрэ, сыд яжъугъашӏэрэ къакӏохэрэмэ? Танцевальнэ диӏэ, тӏанэ кружок рисования художка диӏэ, тӏанэ музыкальнэ, вокальнэ диӏэ, Очумелые ручки диӏэ. Ахэм зэкӏэм шъузэхэтэу зы концерт е зы спектакль афэдэхэр шъогъэхьазырха? Аи, догъэхьазыр, кукольный театри диӏэ. Щыдгъэхьазыркӏэ объявлениехэр тыдотхэри, цӏыхухэр къокӏуэри йоплъхэ, сабий цӏыкӏухэми къагъэлъагъу. Зыгорэм шъухэлажьэу мэхъуа, Кощхьаблэ шъукӏоу зыкъэжъугъэлъагъоу? Докӏуэ, приглашениехэри къытхурагъэхьри докӏуэхэ, сабийхэр ди гъусэу, ди сабийхэр вокальныхэмкӏи местэхэр къахьыр, джа рисованиехэмкӏи къахь. Цӏыхухэр щызэхыхьэкӏи зыгуэрэкӏи зопсалъэхэ, зыгуэрэми йоплъхэ, ягу къыдращей, сабийхэр все равно зыгуэрэ ящӏ щыхъукӏэ ди янэжь дед дадэжьхэмкӏэ дэгъуэ, ягу хохъуэ. Уабазэми сщэгъупшэ. О хэтэу зыплъытэра, уабаза, уадыга? Ну, сэ сабазэ, сабазэ пщащэ, сабазэу адыгэхэм сакъыхыхьа щхьэкӏэ абази адыги зэхуэдэ сэркӏэ. Си сабийхэр адыгэбзэкӏэ мэпсалъэхэ, сэ сабазэ щхьэкӏэ тӏури зы. Къысхухэхынэкъым, мыри сэ си бзэри сщыгъупщэнэкъым, ауэ си сабийхэм язгъэцӏыхуну. Зэпхыныгъэу афэдэу чылэм дыуиӏэр зэпыпчыгъэп, аба, Виктор? Зэкӏэми, особенно одноклассникхэм зэкӏэ общаться сэшӏы. Мыекъуапэ, Кощхьаблэ, Еджэркъуае кӏэлитӏур, пшъэшъитӏур, кӏэлищ къэнэжьыгъэр, пшъэшъитӏур къэнэжьыгъ. Шъуиклассхэр? Ары сэ сикласс. Ацӏэхэр къэошӏэжьа, къаӏохи? Ары, Пшыз Петро, айди сӏохьэ зэпыт. Ай ӏорэу Витя къэкӏомэ Еджэркъуае первый очередь сыгъэди къэбахьэ иӏо. Вот, Махьамут Хъокӏоныр, Бислъымен Мурат, а кӏалэхэр къэнэжьыгъэр. Пшъашъэхэр Безегова Наташка, ну это девичья фамилия сасӏожьы, илӏыхэм другая фамилия. Вот, етӏанэ Ахтау Нурияс. Джахэр, етӏанэ Чихраков, два педагога, Ешева Фатима и Идыгов Шамсет. Хоконов Алик Кощхьаблэ дэс. Это там он тренирует вместе штанга. Шъуезгъэджахи къэошӏэжьы зэкӏэ. Адэ, Мыекъуапэм дэс Хьапаков Нурбий, потом работала медсестрой Дзыбова Зарема. Два, даже цӏагъапис, когда чисто случайно с одноклассником туха, ну, Дзыбова Зарема и Хакона Махмуд женились. Саратов 200-летие губернии отмечали. Ну, реконструкция, ларек, тучан ашӏыжьыгъ. Къэлэжьэу щытэба, Виктор? Ну, старейший город, мы урамы, улица Московская, мы вокзалым щыгъащтым укӏэ макӏошъы, речной вокзалым нэсы. Исторический центр, унэ дэгъу дахэ ашӏыгъ. Вот. Но население где-то 850 тысяч город Саратов. Но ӏофшӏэнэу бэ щыӏэп мы зэкӏэ макӏо Москва, Питер и нефтянка. О сыд ӏофэу пшӏэрэ? Сэ торговля, розничная торговля тучанхэр. Уже 30 лет, поэтому сахэт уже, как вот, уже на пенсии. О бизнесмен. Бизнесмен ары, ары, сэ сахэт. Тучан заулэ уиӏэу щытэба къалэм дэтэу? Вокзалым зэрыдэкӏэу сразу смогу первый. Тыӏухьаны теплъынай. Еджэркъуае кӏалэр вокзал первое место на цӏапӏэ место щыӏэпи Саратов. Ыӏыгъ. Къасӏоу пэтыгъэми тшӏэрэп арын фай зэрэщытри, ошӏа сыкъызкӏэупчӏэнэу сызфэягъэ. Ощ нэмыкӏ адыгэхэр дэса сӏонэу арыгъэ. Вот адыгэхэр тшӏэрэп, дэсыгъэп. Брафтэ Руслъан Саратов сызэрэщыӏэр къызелъэгъум, мы фэдэу тэ тикӏалэ щэпсэу, Виктор дэгъугъэ къэбгъэгущыӏэгъагъэмэ ыӏуи сигъэгушӏуагъ лъэшэу. Тэ тие шъыпкъ, къыӏуагъ Руслъан. Молодец, это Брафтов Руслан, ятэ физическая подготовка преподавать ышӏыгъ. Ну там целая история. Кощхьаблэу сыдэсэу, ну автобусым сисхьажьы, Еджэркъуаем сыкӏожьынэу щытыгъти, сыкъухьагъ. Витя, мо къыдэкӏба, сыдэкӏыгъ. Военная подготовка преподаватель. Витя, мы вот за мест элитым тыкӏон щытсэ соревнование районное. Зы цӏыфэу тфэхъурэп. Сейчас соревнование, волейбол. Ты только подачу. Ну, подача, я подаю, все нормально. Хъун, давай, сӏуси, тӏуагъэ. Сащагъ. Сащи как раз вот, и я-то, Руслан и я-то как раз, он же волейбол дэгъу джэгута. Первое место къэтхьыгъ. Руслан как организатор дэгъу, молодец. Еджэркъуаем зыдэхьакӏэ кӏалэ къысиӏуагъ, сис кӏалэ къысиӏуагъ, новая стела агъэуцуагъ Еджэркъуаем зыдэхьакӏэ. Сэ слъэгъугъэп сэ, мыгъэм щыӏагъ сэ, ну, май месяцем. Ну, новая ашӏыгъ. Ну, молодец. Ар мо бэмышӏэу интернетым къихьагъ, Еджэркъуае тетхагъэу, къэцӏыоу, дэхэ дэдэу. Ну, сэ еще не успел сеплъынэу. Укъэкӏощтба шӏэхэу? Адэ август месяц сыкъэкӏонба, къэслъэгъущтба, конечно. Къеблагъ, тигуап мы фэдэу хэкум ущыщэу Саратов адыгабзэ макъэр дэогъэӏукӏы, адыгэ макъэр дэогъэӏукӏы, тигуап. Уже 64 года, но все равно Пщыгъупшэрэп. Пщыгъупшэрэп, конечно, адыгабзэкӏэ. Уитучан модэ мыдэжьым щыт, ай текӏолӏэныджэ. Мары, мары, желтая крыша. ӏухьаӏукӏ, ӏухьаӏукӏ. Упэгъокӏыщтмэ зыгорэм ма тэ узэрэтпэгъокӏыгъэм фэдэу чӏыпӏэраба? Цӏыфэу Саратов къыдахьэрэр, дэкӏыжьырэр уитучан блэкӏырэпщтын. Это самое коронное место Саратов на дождь. Цӏыфхэр зэкӏэ къыдэкӏырэр, ну, сейчас горэм шхэныр, ишъоныр, зубная паста, щетка, мыло, джахэр зэфэдэ, ну, гъогум ишӏагъэраба. Зыгорэ чъыжьыгъ, зыгорэ мыштагъэ, зыгорэ псыр ишъон фае, шхэнын фае, мыкӏэ къыдахьэмэ къэщэфы. Анахь дешевый точки щыт. Шъуӏуахыжьыщт аӏорэба тэтехэм загъорэ ащехьэх. ӏуахыжьыщт. Адыда пшӏэщта? Ну, ничего, за тучаном здесь Эва, ну, московская, да, 700 метров, 600 метров. Адыгеим щыпсэурэ цӏыфхэр узылъэгъущтхэр сыд къяпӏонэу узфаер? Сезонахом добра, счастья, любви и Адыгабзэкӏэ? благополучия. Адыгабзэкӏэ зэкӏэ дэгъуи, ано зэкӏэми тышта мысымэджагъэмэ зэкӏэ ну яунэхэм щыӏэр къадэхъунэу. яунэхэм кӏэлэцӏыкӏу, пшъэшъэ цӏыкӏу каждый двор дэсыгъэмэ ары сызфае. И процветание, это главное. Опсэу.